Sentru Treinamentu Dom Bosco servisu hamutuk ho Rotary Club instala bee moos ba eskola ensinu báziku sira iha Dili. Xefe Rotary Club, Max Bird, akompaña husi Xefe Sentru Treinamentu Dom Bosco Comoro, Irmaun Adriano Maria de Jesus, Tersa ne'e, inaugura bee moos ne'ebé prontu konsumu iha Eskola Ensinu Báziku Maria Auxiliadora Comoro no Eskola Ensinu Báziku 5 de Maio Comoro. Hafoin inaugura bee moos ne'ebé instala iha resintu Eskola Báziku Maria Auxiliadora no Eskola Báziku 5 de Maio Comoro, Xefe Treinamentu Dom Bosco Comoro, Irmaun Adriano de Jesus hateten, iha inísiu Rotary Club buka atu instala bee moos ba komunidade iha Baucau, Baguia, maibé ho fallansu balun, Rotary Club instala bee moos ho filtrajen ba eskola báziku sira, nune'e estudante sira bele konsumu direta. Ne'ebé tinan barak ona, sira mai iha Timor, ha'u husi Baucau, Baguia, ho Señór Max, foufoun sira mai buka atu fornese bee moos ba komunidade. Maibé tanba iha problema lubuk ida ne'ebé sira hasoru, entaun sira muda fali programa ida-ne'e ho programa bee moos liuhusi filtrajen. Ida-ne'e mak programa ne'ebé husi Rotary Club servisu hamutuk ho Dom Bosco, i ami halo instalasaun ba filtru Sky Hydra ne'e ba eskola, iha komunidade, no mós iha orfanatu sira. Aleinde ne'e, xefe Rotary Club husu ba eskola, liuliu estudante sira atu bele kuidadu bee filtrajen ne'ebé instala ona, nune'e bele uza ba tempu naruk. Currently, we have 29 filters installed throughout Timor-Leste. Now, the benefits of supplying clean filtered water to the schools is multiple. One, the kids have access to clean filtered water. That then is improving their health. Sickness within the schools is reducing by 88%. The teachers tell me that the attention rate in the schools from the students is improving dramatically because the kids are now hydrated. They can drink copious amounts of water. Rotary Club ne'ebé servisu hamutuk ho Sentru Treinamentu Dom Bosco Comoro instala ona bee moos filtrajen iha Eskola Báziku Maria Auxiliadora, Eskola Ensinu Báziku 5 de Maio, no kontinua ba Eskola Ensinu Báziku 1, 2, 3 Manleuana, no Madre Dominicana Bidau. Tuir planu, Rotary Club sei ba munisípiu Lautém, Baucau no Manufahi, hodi inaugura bee moos filtrajen ba eskola públiku no ba komunidade. Ekipa kobertura, GMN.